Ba i̱ ben na piny bi mɛn i̱ wä bi gaak. Mɛn i̱ ci gaak ya. Mɛn i̱ ci gaak. Wuni den ɛ läŋ ni Kuoth, den ɛ läŋ ni Kuoth. Ɛnɛnɛ ca kɔn gul ɛ riɛk. I̱ lo̱w wä ba i̱ na piny i̱ wi̱i̱ thi̱n ci rɔ mat thi̱n. Kä tɛɛr mi thil, mi thil income. Mi thil income. I̱ näk raan bä thil ɛ mec kämɛ ji̱. Kɛ i̱ nakä ni ji̱ bä thil mi jek ram mi ci näk kɛn ji̱ ram mi ca näk. Thil mi jek thi̱n bä. Thil mi jek thi̱n. Ba duk ku ben bel wanɛ mɛ kɛn nɛ rial jɛ kä guam kuɔ̱cnɛ guam col col mi kanɛ nɛn. Jɛ ta̱a̱dɛ rial jɛ guam col col. Kɛ ɣöö deri ku thiec kä mëë tɛɛrɛ mëë ŋun mëë cɛ tɛɛr ŋun cɛ duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ok, riet mɔ dhɔaar inäk ji̱. Ba i̱ nööŋ riɛk. Ay. Ɛ jɛn nɛ ti ŋuan täämɛ ci ɛ jiɛ ram mi tekɛ luaŋ wee lɛ ni business dɛ. Ram mi tekɛ luaŋ wee duel gɔ̱rä. Ram mi tekɛ luaŋ ci rɔ tɛm tuuc. Ram mi te gua̱a̱th ram mi ŋäcɛ cɛ wek rɔ bi ji̱ kɛm cɛ nyuur. Jɛn ɛn ca na wä tuɔɔk ko̱ri kɛ rɔ bi ji̱ kɛm bä. Jɛn den läŋ ni Kuoth. Kɛ Kuoth den na kulɛ jɛn bi na nɛɛkɛ ti ci ga̱a̱c. Dee kɛ guɛl gua̱a̱th ba den ti lan ti thil mi dee kɔn luɔk thi̱n. Kɛ ɣöö canɛ tit kɔn kueŋ thi̱n kɔn diaal ŋam banɛ ɛ palɛ tɛmɛ. A Isaac Gɔɔk li̱w. Kä ɣän ci, kä ci no̱o̱ŋ wä jum dee Kuoth dee palä dee wä liŋ. Cɛ bi liŋ. Ɛ cɛ bi liŋ kä mɛn ji̱n bä. Mëë ji̱n ɛ David li̱w. Ɛ David yaak ɣä kä ci kɔn nyieny ɣä. Ba ji̱ jiök bä ciɛ la̱t. Bi Kuoth bɛ pal liŋ. A Kuoth la luɔ̱k ni ram mi dan dɛp kɛ ram mi innocent jɛn la luɔ̱k Kuoth. Ay. Kuoth la luɔ̱k ni ram mi mak piny lɔɔr ci mi dee mak piny lɔɔr tɛmɛ. Kuoth dee te kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kir gak ɣä kir ɣä kuɛth kir yan pɛy kir ɣä nä. Kä cɛ i̱ pär näk. Ma mi pali di Kuoth luäk. Palan mɛ länɛ ti cärɛ nyin yakä. Kɛ ɣöö wa yak mëëdan i̱ cɛ i̱ ci gatdɛ tekɛ liaw. Cuɛ kulɛ lam cɛ wä Kuoth ɛŋu mi näk gatdɛ. Ɣän ɛn mi jiäk yaŋ ran. Cä juɔlɛ bä ŋo̱o̱k kä cä juɔkdɛ bä cam kä cä yɛ bä cam. I̱ jiäk dee ran mi bath bɛ niɛn i̱ dɔɔr cä yɛ ku bi gat wek ɛ muɔn. Kɛ ɣöö lat mi ciɛkä dɔ cɛ wä mi jiäk kɔt mi ruëëc raar cä yɛ cam bi gat wek ɛ muɔn. Jiɛn ëëdan ɛ cu wan cuɛ mut ku kän cɛ wä ay nä ran mɛ bi gat li̱wä. Cɛ wä kä min mi jiäk yaŋ ran la cam yɛ jiäk dee ran la cam yɛ. I̱ jiäk ku kɔt gatdä mi ci ruëëc raar la cam yɛ. Cu gat ku thiam. Kɛ ɣöö wan cɛ thuɔ̱k cɛ kɛ kueŋ thi̱n. Kä ya kac ɛ kac jɛn i̱ cɛ duran la gueerɛ. Cu gatdä li̱w cu gatdä wek ɛmɔn. Kɔn tɛn can rɔ nyun mi den thiec den thiec duɔ̱p kɛl Kuoth kɔn tin ca pɛn kä mi ciek ɛnɛ. Bakɛ wä raar di rɛy di kɛ mi ciek ɛnɛ. Wä kɔn diaal kɛ kɔn diaal kɔn i̱ tekɛ South Sudan kɔn diaal. Tanɛ rikä. Cakɛ kɔak kɛn diaal cakɛ kɔak kɛn diaal. Jɛn cakɛ kɔak ca ley kɔak ca pi̱w kɔak. Ca dap ja̱th kɔak ca dap kɔak. Ca muɔ̱n cakɛ kɔak ca wä wɛn mɛ ba ca kɔ wi̱c mɛ wɛn mɛ ca kɔ wi̱c mɛ. Kɔn ɛ ni wan ma canɛ luaŋ. Ti ram mi thiec kɔn ni dhɔr guur la lɛ rol guur la kɔak kɛ jɛ. Kalas. Kä ti thi̱n kui̱ yɛ wee ca kɔ ba ben jiɔni yi run wer thɔŋ. Nyɛ. Banɛ thi̱n jɛ wee bɛ duɔ̱p ku la̱t kɛ wee canɛ dueer kä kuecnɛ gua̱a̱m den wä raar thi̱n. Gua̱a̱m dee kɔn naŋ ko̱dä a banɛ cop gɔɔyä thilɛ. Tɛ bɛ jɛ lɔ. Kɛ wee ruɔ̱n ni mëë kac Gäräŋ Dɔɔr. La bakɛ ciem bi ɣɔw gɔaa bɛ ku rep ni rɔk jiääk. Bɛ ku rep ni rɔk jiääk. Bi mɛn ɣöö bi Gäräŋ bɛ mal pa̱ny bi mɛn ɣöö ba mal ku jiäk. Bi ba bɛɛr ku kam nhial ku ŋuani ta̱a̱ dɔaarɛ dan. Ŋuani ta̱a̱ dɔaar. Mëëdan ɛ ta̱a̱ kä Camal. Wa la dhɔl mi tɔt bi tek run da̱ŋ bäŋuan. Cuɔk ɛn ɣɔn duel gɔ̱r cu duel gɔ̱r jiääk kɛ gua̱a̱r cɛ li̱w. Kä maar yɛ li̱w. Cuɔk ɣɔn kɛ la̱t mi duŋ ti la lak ni thän kɛ ti diaal. Mɛn ɣöö mëë cä pööc. Cuɔ ben käp guäl in, cuɔ naŋ mɛn tekɛ thanaya. Wɛn mɔ cuɔ wä päl mɛn tekɛ thanaya, cuɔ wä lät kɛ liŋ li̱th ëëdan ëë lät mucrorat kä Jubal Paw. Wen kä gär yɛ tɔtɔ. Lat kɔ thi̱n kɔn go̱o̱ni la. Ay. Cu pɛl ɛlɔ̱ŋ la naŋ ɣä wanɛ bä kɔr sumɛ bä thuk. Bulldozer i̱ bok lɛ ni grade kɛ bär ŋuäk nan la cɔl karak in dan bär ŋuäk. Amɛn in motor grader i̱. Cuɔ kɛ thun, cuɔ wä galabat kulu. Cuɔ gɛr kɛ run dan diɔk, a thil lɛ license. Ko la bak mɛt ɛn i̱, ba wee ji̱n gat. Ci dee kä dɔr thɔŋ mɛ ɣän kuaŋ mi ti run a jɔk. Ay. Mɛ ku James Carter, mɛ kual a woi. Cu ŋuan, cu puɔr mɛn da cuɛ ku jiö ji̱n bi moc passport dee ben raar. Ɛ cɛr ka mi cɔl Michael Fine, min ɛ cɔl Sir Alfred Michael Fine. Jɛn ɛ lar thi̱n. Lɛn ɛ kɛl kɛ tholi la gar mi cɔl James Lamba Ŋɔaŋ. Ɣän der yɛ ŋa̱c. Dhol ram ŋäc thok liŋ li̱th ni lo̱ŋ kä cɛ la gɔ̱rɛ. Yeah. James Lamba Ŋɔaŋ, dhol kɛ lak kɛ gat dhɔl. Cu nɛy te kɛɛl, ɛn dhol gat dhɔl, dhol lak diaal cu nɛy te kɛɛl. Mëë dan cuɔ wee naŋ ɣä raar cuɔ kulɛ kual. Ala teenager nööŋ ɣä mal Makal. Wɛn ɛmɔ cuɔ ruk thätdɛ bɛ käp raar Makal kä cuɔ cu lɛr kä mi la jɔl CCI Ganal Jɔŋlɛ. Cuɔ cu ben lɛr cuɔ Ganal Jɔŋlɛ. Cuɔ kɛ ben kui̱r kɛn diaal kɛn thuaŋ ti jiɛn da̱rɛ wi̱i̱ bädäk. Kɛ ba thɔŋ ŋa̱c mi lɛr kɛ käp raar thon kɛɛliw. Ya, ŋäc kɛ kulu. Cuɔ kueŋ bulldozerat. Na la loderi gɛɛr kɛ kɛn diaal. Mëë ci nhial ben. Cu thuaŋni la yäk kurumbiɛli cuɔ kul nööŋ cuɔ ba dhɔŋ gɛɛr. Cuɔ cu ŋuɔk, cuɔ ŋuɔk cäŋ ɛ ko̱r. Cuɔ cu ŋuɔk cäŋ. Mëë ci ɣɔw te ko̱r cuɛ thil duɔ̱ɔ̱p in lɛl ɛ wɛr ɛ. Cuɔ yu te cäŋ. Cu ciɛŋ cäŋ cuɛ gua̱c ɣä. Ciɛŋ wec cuɛ gua̱c ɣä. Cuɔ rɔɔd mat ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ riɛn in. Ɣän ca dee naŋ liŋ li̱th ni kä diɔ̱ɔ̱k. Ɛŋuandiɛn ɛn ɛ kuɔl ɛ bɛ raar. Ca dee naŋ French. Kä ca dee naŋ England. Kä ca dee naŋ American. Ŋuandiɛn ɛ cä can ku ben jiɛc kä la wur mi di̱i̱t. Mi cual kɛ thuɔ̱k. Mi thuɔ̱k mi ca kueŋ guɛth rɛ, wi lat kɛ jɛ kɛ pɛl, la näk ɛ naath. La läk ɛ näk ɛ naath. Mi pɛlɛ, tɛk mi kuɔmɛ, kä bi duɔ̱ɔ̱r kum thɔŋ mɔ. Banɛ kac dui̱r kɔn diaal, banɛ li̱w. A gɔaa ni ɣöö lat kɛn thuɔ̱k. Täämɛ kɔn diaal, kɛ piɛth thi̱n kɔ, kɛ caap kɔ, canɛ rɔ nuɛn cɛ rɛy pi̱w do̱n mi ci ku, mi ca pulɛ ku may, cɛ ku dɛy kɛ tuäk. Jɛn ta̱a̱ te South Sudan kɛɛliw. Ci riɛn. Ɣöö tëër ko̱r mi kui̱ tukdɛ, kä bɛ i̱ bɛ nä, ɛ riɛk mi riɛk mi di̱i̱t. Baden canɛ ben kɛ ni̱n ti kɔn ti ca jac ni nath Kuoth. Kɛ ni̱n guutdä kɛ ɣöö lia̱a̱ la li̱w kɛ naaŋ walɛ. Ɣöö ben nɛy di cie 1000 ɣöö dee kɛ li̱w kɛ cäŋ kɛl kɛ minute kɛl. Ba nɔnɔ ti thar gölä nɔ. Guur ɣɔaa nɔ. Te dee wa yɛn ja̱a̱ŋ yɛn dee wec tɔ. Wärɛ ɛ ciöt ja̱a̱ŋ ɛn a ci wä kuëë mɔ. Kä ɣän ta̱a̱ di̱t täämɛ. Ma liɛmɛ ni liŋ li̱th ci jiɛ. Te ja̱a̱ŋ mi lɛ tëë ɣä wanɛ. Ɛn män ni ɛn ja̱a̱ŋ bä lat kɛ ɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti bak wec. Ni ɛn nuɔ̱ɔ̱ri, ni ɛn ja̱a̱ŋ bä ruac kɛ. Ti a liŋ ni yɛ. Ɛŋa jiɛ mɛ dee lar wä däk ɛ yɛn, ɛ ɣöö yɛ la, ɛ ɣöö ɛ gatdun a kuäärä. Ma täämɛ, ɛ gatdan a kuäärä, kä mi kulɛ wee täämɛ, mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r täämɛ, di yɛl ɛ jiɛl a thuɔ̱k bä. Latdɛ. Ko̱n ba president ni da̱rɛ kɛ nuääri. Thilɛ department mi thil kɛ nuäär thi̱n. Ti thil luaŋ, thilɛ kɛ luaŋ. Ku päl, ɛn Kiir mɔ jɛ ram mi ku gɔaa kä kɛ. A bi wee jiɛn cäŋ kɛl, bi tekɛ biɛl gɔɔyä mi latdɛ. Nɛy ti te kɔɔrɛ ti, lo̱kɛ ni jiɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛn ti pen kɛ election. Kä kɛn ti la ka̱m kɛ yio̱w kä ba ben cam ɛ kɛn. Mi ca wee kap kɛ raan bɛ rɔ lar tɛm mi cɛ lo̱k kä Kiir. Bɛ kac dɔɔr la opposition. Kɛ nɛy ti kɔɔrɛ ti jiäkni kɛn ci jiäkni Kiir. Kɛ ɣöö mi kuany ɣä täämɛ. Ɛ kɛn nɛy ti ca la̱r kɔɔrɛ. Ŋäc yɛ kumɛ da̱a̱n ruac kɛ jɛ kɛ degree. Ɛ degree latdɛ kɛn. Latdɛ kɛn mëëdan. Ɛ ɣöö ti diaal i̱ bakɛ, ɛ nɛy ti kɔɔrɛ kɛn te lat jɛ. Ɛ ɣöö ti diaal i̱ bakɛ lät kɛ degree. Ɛ jɛn Kiir bi na la woc kä bi na la kuany. Latdɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔɔrɛ kɛn. Ciɛ lat jɛn. Ka̱m kɛn yɛ jɛ. Kɛ gɛm ji̱ dɔaar te kɔn te kɛ opposition, kɛnɛ nɛy te bi dɔɔr thɔmɔ. Kä kɛn ma liɛl la̱t ɛ thuɔ̱k. Cu kɛn cu wä biɛ la lät Kiir, biɛ la lät Kiir. Ka̱m kɛn yɛ jɛ. Kä ŋuɔ̱t te kɔn te gɔ̱a̱r kɛ wa Kiir jɛn bi ti diaal la̱t. Cikɛ gɔ̱r Kiir di, gɔ̱r ɛ kɛn nɛy ti kɔr ti. Kä mi ca yuk ka̱m ji̱ ji̱n Isaac Tɛr, mi ca yuk ka̱m lät ɛ wa ji̱n ɛn nɛnɛ jɛn bi la lät i̱ kä jɛn ŋut dan ɛnɔ. Dir ŋu lɛl. Dee lät kɛ jɛ lakin dee lät ɛ gɔaa. Dee riɛ lät ɛ gɔaa. Mëë cɛ wee kueŋ ɛ Bol Mel. A bɛ nööŋ ɛ lɔk lɔk inɛ mëë wuɔckɛ jɛ. Ɛ lɔcɛ, ciɛ lɔcɛ ni. Kɛ ji̱ kɔaarɛ ti lo̱k ɛ Bol Mel wa ram ɛ beni, beni, beni kä mɛ pay bɛnɛ. Kä kɔn a wanɛ gua̱a̱mɛ cɛ dee jɛ. Kä nhɔk Kiirɛ. Kä mɛ lo̱k ɛ jɛ ji̱ kɔaarɛ jɛ nɛ cɛ Bol Mel woc. Kiir mɛ thil luaŋ ɛ lar ji̱. Kä biɛ lar ɛ cäŋ kɛl. Kiir thil luaŋ. Ja̱a̱ŋ Council of Elder ɛ kɛn nyuun ɣɔw tɔ. Wurɛ ciɛ Ja̱a̱ŋ Council of Elder. Council ɛ tekɛ Kiirɛ. Mi cɔal kɛ ministers. Kɛnɛ general li. Kɛ kɛn di tekɛ ruac mɔ. Council ɛ tekɛ Kiirɛ te rɛy dɛ kɛ Nuäär, te rɛy Nyam Nyam, te rɛy dɛ kɛ Jäpɛ. Dee te di cɛ lɛ te la dee kumɛ, te la dee thuk dueli. Ɛ jɛn a thil tal ma. Kä mɛ la wa dee kumɛ. Mɛni ji̱n tɛt mi jiɛ ji̱ rɔm mi mac dɔɔr wanɛ dee rɔ cɔl kumɛ. Mi jiɛ ji̱ rɔm mi mac guɛc du kura dee rɔ wee ɣän kumɛ. Ɣöö guiy yɛ thil mi bä li̱w ji̱. Yeah. Ma i̱ ciöt mi cam kɛn rɔ. Mëë dan kä nɛy dee kɔn te la gat kɛn ama la cual kɛ rɔ kumɛ mi gät ɛ ran cɔl rɔ kumɛ. Cɛ rɔ cɔl i̱ nya gat. Ya, a jɛ ta̱a̱dɛ yɛn dɛŋ kani cia wec cia däk wa dun wun däk cäŋ a dɔŋ bal a gɔaa. Piɛl yɛ thi̱n wu. Ɛ wa kɔn dee di thi̱n di. David. Ba dee jɔn ku piɛl thi̱n ɔ. Kɛ Riek Machar ɛ bias. Taban Dɛŋ ɛ bias. Wa, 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 wa. Ya, ni dee jiɛn ɛ tɛ a yiɛn. Ji̱n ɛ? Ya yiɛn ɛn Riek Machar, Riek Machar ya yiɛn. Ya yiɛn ni kɛ ruɔ̱n, tëë ruɔ̱n yiɛn ɛn tɛ. Jiɛn cɛ kɔn lät, cɛ kɔn lät bä cɛ dee, cɛ ɣɔw cɛ bi bɛn dak kɛ yiɛndɛ. Wi̱i̱ gar guur ma jur. Däk ɛn ɛ wenä, ɛ tɛ lät bä. Liŋa David gar guur ma jur mëë dan cɛ na thuk run bä däk kä ŋa̱t kä Nathɛr. La Kiir jiök ɛ Kiir wi̱i̱ wut ɛmɛ lo̱k ɛ jɛ. Mɛ ca ku bɛ näk kɛ ɣöö la nyieny ɛn a cal bä wä ya ma jur näk. Kuɔl ɛmɛ kɛ jɛ. Ɛn ɔ ci lat ɛ lo̱k nɛ yɛ kɔn ji̱ ma juɔ̱ɔ̱r lo̱k nɛ yɛ. Lo̱k nɛ yɛ. Lo̱k yɛn ɛ di. Lo̱k nɛ yɛ kɛ kumɛ. Lo̱k yɛn ɛ. Ɔ, lo̱k yɛn ɛ kɛ kumɛ. Okay. Lo̱k nɛ yɛ kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö naŋ ɛ kumɛ wanɛ ciɛ naŋ kɔn. Ciɛ naŋ kɔn. Yeah. Ciɛ naŋ ji̱ thuɔɔk duëël in. Naŋ ɛ kumɛ. Kä kumɛ kɛ raan kɛ luäk. Yeah, cɛ luäk. Ma cɛ luäk ɛ. Kä ɣöö kuɔk raan. Kuɔk raan gua̱a̱m lo̱k yɛ thi̱n ɛ leŋu. Kä ca yɛ go̱o̱r ba luäk kä la kɛ, ba la ka ni ciaŋ, kä ni ciaŋ, kä ca loc. Kä ca loc. Yɛn diaal, yɛn nɛy di nak kɛ jɛ kɛ ram mi nak kɛ ca yɛ kum kɛl. Hey, Dee wa Majur din yɛ nɛ thuk ɛ näk di. Wurɛ ca wi̱cdun tuɔ̱ɔ̱m. Ca wi̱cdun tuɔ̱ɔ̱m ni jɛn. Ci jɛn ɛ go̱o̱r ko̱r kɛ yɛ. Ala yɛn Bor ɣöö dual yɛn ɛlɔ̱ŋ duŋ ci ɣöö kɛ yɛn nɛy ti thia̱a̱t duŋ Majur dee yɛn ɛ tɛɛr kɛ Bar Gazali. Di nɛy kulɛ wä tɛɛr di kä kumɛ ni naŋ jɛ. Kä ca bä käp luaak, ca bä käp ɛ Bar Gazal mi jäl kɛ töŋ töŋ. Ey, ŋuani ɣöö ci wä thuk duëli dee ŋäni ŋi̱i̱c jɛ. Ŋuani ɣöö ci wä thuk duëli ciɛ ŋa̱c ɛ dee. Ma wen na a ɣöö bi na wä thuk duëli ɛ duer. Ko ɣöö kumɛ thuk duël ca kui̱c dhɔra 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 tɛmɛ ni thuk dhɔra. Kɔn cuur ma te nɛ thin la ɣa̱li. Mi bi raan ben jɛpɛ mi pɛy ya̱a̱nda ba la nɛn kɔ. A gaŋ nɛy ɣɔɔkɔ i̱ cɛ kɔ puɔ̱t bɛ kɛ naŋ. Ɛ jɛn thuk duël inɔ. Ba den nɔ ca wi̱c cäm nhial ɛ dɔ̱diɛn inɔ cɛ maar kɛ kɔ bä. Kä guica ni ɛ riey nhial ɛ kɔn, mëë kɔn ben ŋɛ nhiam cuɔ ga ɛn tɔɔt cuɔ bɛ naŋ cua Majur päl. Guic ɛn ɛnɔmɔ ɛ duŋda kiɛ ɛ duŋ nɛɛni dee päl Majur ɛ ka̱n ɛ naŋ. Ɛ ji̱n ɔ nɛy di ji̱ gaak, nɛy ji̱ gaak thil ram mi la nhɔk ram mɔ. Ɛ ɣöö ŋak tɛk cuɔ kä ŋak tɛk cuɔ. Kɛ riey nɛn. Ɛn ɔn a ciɛ lät Bar Gazal. Jɛn Majur ɛ leader, ɛ leader. Cia dual Bar Gazali. Cia dual Bar Gazali. Ci nɛ dual kɛ. Ci nɛ dual kɛ. Ci nɛ dual kɛ baden. Ɛ kumɛ. Di nɛ kulɛ nyieny kɛ jɛ di kumɛ. Lam nɛ thuk duel mi tɔt. Baden ramɔ. Ay dɔɔr mɛ dan la teenager. Jɛl kɛ kumɛ dee mɔ. Ɛŋu mi di thuk duel mi naŋ thin. Dupɛ diɛn ma na dhɔl wä ma. Dupɛ diɛn ni kuany ni gaat kɛ. Likɛ ni Kiir wä kuany ni gaat kɛ te nyaadɛ ŋut dɛ cɛ nyaadɛ ken yɛn ɛ thuk duël. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn bia ku nɛn ɣöö jɛn i̱ ciɛ ja̱a̱ŋ in lät jɛ. Lät ɛ jɛn Kiir ɛ jɛn duundɛ nɔ. Kä muɔc kɛn yɛ wär ɛ dhuk kɛ kui̱ wä cär mi la̱t kɛn jɛ gɔaa. Kä kuɛth kɛn jɛ bä. Kɛ ɣöö ba la̱t ɛ kulɛ nɛn. Kuɛth kɛn jɛ ɛ nɛy ti te kɔɔr ti. Kuëŋ ni yɛ dui̱rɛ kɛ ɣöö bi wi̱i̱ diaal bi kui̱ wee Kiir i̱ cɛ thuk duëël la̱t. Kuɛth kɛn jɛ. Cɛ la̱t di ma cɛ la̱t ɛ jɔɔc ɛn canɛ jɛ nɛn kɔn diaal. Duŋ lo̱k ɛ jɛ, duŋ lo̱k ɛ jɛ nɛy ti te kɔɔrɛ. Cɛ yɛ dee la̱t. Min ca kulɛ kuak thi̱n ɛ jɛ ni mi gɔaa cɛ la̱t. Ɛn cɛ la̱t. Kä ram ɛ jak yɛ kä ja bɛ la̱t ɛ kɛn yɛn Bor wala ciɛ ji̱n Bor. Wurɛ ɛn a la̱t ma ni ɣöö ŋa̱c ji̱ ji̱n wä duŋ la̱t ja̱ŋ den ɛ gaak ɛ tɛm. Ala ja. Ɛ nyaw mi cɔl yɛ jiök di lɔ yɛ tɛth. Ai, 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 ala cɔl yɛ ala Bor jiɛkɛ. Ma ji̱n mi way wi̱c cɔl i̱ lɔ a tɛmɛ dit yɛ nhɔk. Ɛ dee nhɔk kɛ kɔn wuɔ̱ri di. Ɛ kac nɔ, ɛ kac nɔ, ɛ kac nɔ, ciɛ dee nhɔk. Ciɛ dee nhɔk. Kɔn wuɔ̱ri kɔn dee. Ɛ mi cɔl yɛ nuɔ̱ri dit yɛ nhɔk. Kä mi way cɔl thok duël i̱ diɛn kä ŋa̱c jɛ ciɛ ji̱ raan thok duël ma dit wi̱c ciɛ kuɛth. Kä ɣöö ŋa̱ckɛ ni Bor te ɛn kui̱ yiëë ruac ɛmɔ nɛ diaal ŋa̱ckɛ ni Bor mi cɔal i̱ Bor ɛn kui̱ yiëë ruac. Ma, David. Ma yɛn mɛ, jɔw ruac ɛ jiɛ jɔw slave trade. Jɔw ɛ la ruac kɛ slave trade ɛ jiɛn ruac kɛ ji̱ kɛ ɣöö slave trade te riak te kɔn dee jɛ kueŋ wanä bɛ nɛ tekɛ group mɔ bɛ cu cɔl kɛ thok duël ɛ cɛ rɛ kueŋ thi̱n. Jɛn. Ai. Man jɔw mɔ ciɛ jɔwdan. Mi way wi̱c cɔal tet ɛ ji̱n dhol dɔk. Ma ci lɔcdi tɛth. Ni nhɔk kɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ la. Ma ŋa̱c jɛ mi cɔal ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri dil yɛ dhɔk. Kɛ ɣöö ɛ jɛn mi mat yɛ. Mi mat yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn dɔk. Nɛ dɔk bä kɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ riɛm wä dee thi̱n. Ɛ la la la. Ɛ puɔl tikɛ nɔ lat mɔ ci la ni thuɔ̱k. Ɛ puɔl. Lo̱k Bor. Wa, thok di, la gak nɛ idin wä cia thok jani liŋ. La nɛ a liŋ dee yɛn ɛ. Lorä kɛ lo̱k. Ŋu cu mal kɛ ŋu kɛ ŋu ala jiarä da̱a̱ kɛ dee ŋu di̱i̱t mi. Ji̱n mëëdan mɛnɛ ɛŋ ciöt Christian in la li̱iŋ ti mëëdan i̱ tuɔk ɛ duel gɔ̱rä. Mi ti kɛ raandu mi cɔal kɛ Isaac kä tɛ duel gɔ̱rä tɛ rɛɛ wanä. Mi wa i̱ nuŋ la dhɔl mi tɔt mi kua ilɛ kueŋ duel gɔ̱rä. La mek rɔ rin, mek rɔ ciöt mi ci mɔ ciötdu. Tha̱a̱ŋkiɛn kakä la kä ti cal kɛ ciöt Christian ni mëëdan. Rin ku mi bi cak a ji̱. Ai, kɛ mëëdan ɛ ta̱nɛ kä jala mëëdan la li bi rɔ cɔl Abdallah kä bi rɔ cɔl Mohamed bi rɔ cɔl Isin. Kä ciɛ ciötdu. Ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ pua̱t kɛ na thi̱n. Kɔn thok duëël mɔ. Ɛn Buur, ɛn ciöt Buɔɔr ciɛ duundiɛn bä kä nɛy ti kɔn te Madiŋ Buur. Ɛn nɛy ti cɔl Balanda, Balanda Buur. Ɛ kɛn te kɔn te wanɔ mëëdan. Mëë cikɛ ku jiɛɛn kɛ ko̱r te kɔn te la juɔc kɛ thok duëël mi tɔt ɛ thok duëël mi di̱i̱t ben gua̱a̱m ɛ lɔ naŋ. Cukɛ kulɛ wä kä Waw. Cuɔk wä nɛn kɛ nɛy ti Luaal. Cuɔk kulɛ wä thiec nɛy ti cɔl Bongo. Ca wä nɛy ti ma cikɛ nɛy ti car kɛ nɛy ti Bɛlɛt, nɛy ti car liaap. Bɛlɛn. Nɛy ti ci rɔ liaap. Kɛ ɣöö tith kɛ cikɛ kɔn cikɛ nɛy ti car. Ɛ kueth kä kɛ bä ɣöö cakɛ cɔl kä kɛn. Cɔal kɛ Buur pa̱ny. Cuɔ kulɛ wä kuɛth. Ɛn ɛ luɔ̱ɔ̱n dan te kui̱ mi ca wä kɛ nɛy ti kɛ ma ɛ thiit mik. Kɛ kuay ca rɔ lia̱a̱p kɛn ca rɔ lia̱a̱p kɛ kuay nɛy ti Bo̱o̱r nɛy ti Luaal. Ɛ jɛn ca cɔal kɛ Bɛlɛnda. Ɛ Bɛlɛnda ɛ mi ca lia̱a̱p. Ram kuay cɛ kuay nɛy ti car kɛn kuay nɛy Luaal ca kɛ lia̱a̱p. Ɛ kueth kɛ thɔŋ mi ba den kuay jɛ kɛ mɛt. Kä ma wa ciöt yal Buur ɔ i̱ mëëdan ɛ ca piny Buur nyɔc. La la, ɛ wɛni ma ca la Buur kɛ nyɔc cäŋ dhɔrun cɛ la Buur. Nyɔc duɔ̱ɔ̱p ca cɔl Buur. Nyɔc duɔ̱ɔ̱p kuɛɛr. Ji̱n ɛ cɛ jɛn ɔ mɛ ɣöö mi la cɔl nɛy Amol. Ɛ nyɔc inan la bäkɛ piny. Baden mi la cɔl Aboor ɛ nhial mi ji̱ dɛɛm mi ji̱ piny thiäŋ. Jɛn Aboor ya. Ɛ jɛn la cɔl nɛ Aboor. Baden ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ. Ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ ni ɛn wɛɛn ma ɛ ciöt ran ɛ ciöt nɛn ti kɔn i̱ cɔl Balanda. Nɛy ti ca kul cɔl Balanda walɛ. Cɔl kɛ Balanda Boor. Jiɛc kɛ wanä. Cuɔ cu ja̱a̱ŋ cuɔ wɛɛn ma lɔ jɛ Ɛ mun in cuɔ wä kula cɔl kɛ gua̱a̱th. Ca cɔl Madiŋ walɛ. Madiŋ ɛ jɛn ɛ rɛk ɛ däärɛ a pa̱ny. Jɛn cɔl kɛ Madiŋ. Däärɛ a wä la city ɛ jɛn cɔl kɛ Madiŋ. Baden ɛ hɛr yɛ kɛ liw. Mëë ni ŋa din mëë nyɔc duɔ̱ɔ̱p kuɛɛr ku ben cuɔ Madiŋ cuɔ Boor. Ciɛ jɛn. Mi wi̱i̱ kä culture mëëdan ɛ ben a mɛ ben a kä North Sudan. Jiɛkɛ kɛ wa jiɛkɛ ni Bɛlɛndɛ ni wanɛ kɛnɛ Mandari ni jiɛl kɛ kɔn kɛɛl tekɛ nhiam. Mɛni kɛ ba ili kɔn mɛni mi wi̱i̱ ruac kɛ nyam nyam ni temɛ. Kɛ rɛ thi̱i̱ kɛ cäŋ kɛl thi̱i̱ wut nyam nyam mi di̱i̱t ɛ ŋu mi la tiak gua̱a̱ pämni. Wä lar ji̱ ɛ ko̱r kɛ ɣöö kui̱kɛ kä thuk duëli. La war wä kɔat pämni kɛ ɣöö ba adudiɛn kulɛ nɛn bi ɛ kulɛ kɔt kɛ päm. Jɛn ɛ naŋ nyam nyam ni wanɛ kɔn kɛ te ni dho̱ri kɔn ni ta̱n thi̱n ti kɔn te diɛn nyam nyam ni thi̱n. Cu na rɔ ku naŋ. Cu na rɔ ku naŋ kɛ ko̱ri. Ni Balanda juɔc kɛ jɛ Bor wanɛ cualɛ kɛ Bor pa̱ny kɛ Balanda. Kä yɛn Dɛŋ ba yɛ kulɛ cɔl di yɛn diaal mɛ riɛ. Kulɛ yal Bor ba yɛ cɔl di kɛɛl yɛn diaal mɛ ba kui̱. Mi cɔl kɛ na kɛ state di cɔl kɔn ji̱ Jɔŋlei. Ja̱ŋ Jɔŋlei. Ɔ cia ciöt la ɣöö ca thil kɛl mi bi yɛ mat yɛn diaal yɛn Dɛŋ kani ti kɔn ɛ te ŋuamɛ yɛn diaal. Ɛ cɔl kɔ Ja̱ŋ. Ɔ jɛn Ja̱ŋ. Kä te nɛy kä Jɔŋlei, kä te nɛy kä Jɔŋlei. Ɛ du Bor ma bi bɔŋ dɔn kuec. Ciöt yal Bor. Du yal Bor yɛ yal. Bi bɔŋ dɔn kuec nɔ. Liŋ ni mɔ lath mɛ go̱o̱r raan la cɔl kɛ jɛ kɛ ciöt mi cɛ la̱r ji̱ jɛn. Ɣän ciɛ gua̱c mɔŋdan mi gua̱c kɛ ciɛ ɣän Bor di. Ɛ kä ŋum lɛ kä ɣän cä di gua̱c ji̱. Kä yɛn, ma kä yɛn täämɛ, mi jiäk ni dup täämɛ, mi jiäk ni dup täämɛ. Ci di thiec cɔal ciötdu di. Dee kulɛ lar i̱ cɔal ɣä mɛ. Ɛn ciötdu mɛ cä lar ɛ jɛn dit cɔl ɣä. Ci di cɔl kɛ ɣöö liŋ yɛ. Dit ɣä cɔl kɛ mi latdä. David kä Marun ɛŋu kɛ ji̱ Bar Gazal. Yɛn ji̱ Jɔŋley, Dɛŋ kɛ Jɔŋley. Ba yɛ cɔl i̱ Dɛŋ kɛ Jɔŋley. Okay. Mar mar kɛ yɛ ji̱ Bentiu ɛ jɛn mar mar kɔ. No, de. Latdä ni Marun, tiɛ ni Marun, tiɛ latdä dun a ji̱ Bentiu. Agu, ma latdä kɛ thuɔk kɛ mar mar yɛ kɛ Bentiu, kɛ ji̱ Bentiu ɔ. Ɛ mar ɛ dan ɛ jɛ yɛn thi̱n. La, kɔn la ram kɛl. Cuɔrɛ ku ŋuan. Yeah. Cuɔ yɛn ku ɣöth. Cuɔrɛ ku ben cɔɔr. Cu kul duɔ thɔŋ mi. Yeah. Mëë da̱ŋ kɛn ja̱ŋ diaal ti ka Upper Nile kɛn diaal. Cu kul jiɛn, cu na kul jiɛn mɛn kuɛ dɔŋ bä cuɛ wun kui̱ mi. Mëë ci lɔc lɛ wä da̱k kɛ ko̱r te ŋuan ŋuan te kɔn cuɛ lɛ wä luny i̱ Jɔŋley. Ma kä jiɛc na kɛ kɛl. Mëë ci na lɛ wä ŋuan cuɛ wä te thuk duel di ci lɛr lɛ caw thi̱n. I̱ ci na lɛ wä ŋuan kä ci lɛ wä nyuur kɛ jiɛraniku. Kä cikɛ lɛ ruac kɛ thokdu. Kɛ la ba mëë ci liŋ li̱th ben cuɛ na wä kueŋ kä community ni. Cuɛ community nɛn cuɛ wä kueŋ wani cuɛ nɛy ti cuɛ ram mi maar kɛ ji̱ kɛ ram mi ci maar ji̱. Bɛ jiö thol ɛ thol bök kä la bɛ wec kɛl. Mɛ ma dieth mi nani kual lun puɔrɛ lakɛ wec kɛl. Cual kɔ ja̱ŋ. Cual kɔ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bä tekɛ gaatkɛ, tekɛ gaat Maɣaak, tekɛ gaat Ajuɔt, tekɛ gaat Men, tekɛ gaat Wuɔl, tekɛ gaat kɔ̱kiɛn. Majuɔt kä gaat ŋa kɛn diaal ɛn Majuɔt kɛn kɛ ŋa̱t kɛ gaat ŋa kɛn diaal. Gaat Ja̱ŋä, gaat Ja̱ŋä. Kan wut ɛ yɔal Ja̱ŋ. Yeah. Nana cɔl a Ja̱ŋ, Ja̱ŋ. Kä Dɛŋ Gak, Dɛŋ Gak ŋa? Wut yɔal Dɛŋ Gak, mëë kɔla wa Dɛŋ ka te. Ɛ wut gua̱a̱th thia̱k ɛ wanɛ mëë bi Turkey ni. Wut mi cɔl Dɛŋ Kak, Dɛŋ Kak, ɛ wut diɛɛr, ɛ wut Biɛlaŋ, ɛ wut Biɛlaŋ. Mëë ca jɛ la bok ɛ thɔŋ. Ay. Mëë dan kä kuäär la cɔl ɛ naath ɛ nɛɛkɛ. Ci riɛ nɛn. Ciɛ mɛ dee cɔl inɛ Bo̱o̱th Dhieu. Dee cɔl inɛ Bo̱o̱th Dhieu. La wa Nuɔri Bo̱o̱th Dhieu. Ay. Ciɛ mɛ la cɔl kɛ Wulaŋ, Wulaŋ Dhieu Ga̱a̱y. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔ. Kɛ ɣöö ram mi ruac kɛ thok ruac kɛ wuri cɔl Dɛŋka ba cu cɔl Dɛŋka kä mëë la wä na rɛɛ mëë dan. La tɛkɛ ram kɛl. Mi ciɛ jiɛ ram a ruac kɛ thokdun. Bia rɔ kuat kudɛ kɛ ɣöö gabɛl kuan. Tekɛ kä North Sudan dee dan. Ki ca thok lim. Ay. Mani ɛ Nuɔri ti ci lɛ ben jiäk ɛ ja̱a̱ŋ wanɛ mɛn ti mëë dan mëë la wä na rɛɛ. Mi ci gua̱a̱m ti Nuɔri thi̱n mi ci ɛ lim ji̱n ja̱ŋ. A cäŋ ti na kɛ ko̱ri la wi̱i̱ wun thi̱n bi wä tɔ̱ kudiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Nuɔr mi jɛ yɛ. Cɛ la tɔ̱ i̱ dhɔr ji̱ kuec Jubɛ kä cɛ tɔ̱ i̱ gua̱a̱th tɛtɛ la tɔ̱ i̱ gua̱a̱th ja̱a̱ni ni mëëdan. Mëëdan na. Mɛn ɛn tɛmɛ. Mɛn ɛn tɛmɛ ŋuɔ̱t ni thi̱n. Mɛn ɛn tɛmɛ jɛn a thi̱n ko na mëëdan ruac na kɛ thok kɛn ni bi bɛ ŋuan ni na cu na thuk kulɛ cak. Kɛn gua̱a̱th ëëdan bi na thi̱n ruac na kɛ thok kɛn. Nɛy ti yi kɔn yar kɔn diaal ɛ nɛy ti cɔal i̱ Bor. Kä ŋu mi yär, ŋu mi yar kɛ yɛ? Kä yɛ thi̱n kä guic rɔ yär rɔ ŋu mi ci rɔ lät gɔaa. Kä Bor, kä Bor kun rɔ kɛn dɔw. Ey, mi nɛn ɣä wa mac tämɛ dir ɣä guɔ̱ɔ̱r dir mac wi̱c dɔny. Ɛ kä la nhɔk kɛn nhiam din ɛ kɛn bi kɛn a ruac bi kɛn a ruac bi kɛn a ruac. Kä mɛn ji̱n bä go̱o̱r nhiam. Ɛn a la gak ji̱ mɛ ɣöö go̱o̱r nhiam. Kä nhial ɛmɔ ciɛ nɛ näk kɔn rɔɔdɛ. Ɛ kä jadin. Ciɛ nɛ thuk kɔn rɔɔdɛ. Ku duer aŋu mi tɛɛr yɛ kä tɛɛr yɛ ku duer aŋu kä go̱o̱r yɛ kä go̱o̱r yɛ. Kä yɔ kuar lɔ wä thuk ɛ näk bɛ tëëdi. Ɛ ŋa mi ci li̱w li̱w kä li̱w ɛ banɛ rɔ ku thiec banɛ piny banɛ piny. Ɛ gat yɛn gat wec cia däk alɔŋ yɛn Dɛŋ Gak ni gat. La man ni rɔ thi̱n bä wec ci thil thi̱n. Ci te wi̱i̱dɛ diɛ ci liŋ nikɛ ci liŋ nikɛ ci ni däär yɛn bä. No. Ci ŋa ji̱kɛ. Ɛn latdä ni bi ca yar a ji̱kɛ. Latdä ni bi ca yar a ji̱kɛ ni Dɛŋka ni. Ɛ jɛn kualɛ latdä. Ti Nuɛɛr bä ti ni däär bä. Gɔl wä tɛn ni däär yɛ gɔl gua̱r. No. Ɛn wec ni kɛn, ɛn ŋɔw nɛ näŋ na kɛn diaal kɛ Dɛŋka ni. Wa kɛ cak jɛ liŋ yɛ. A liɛŋ ɛ din guic Puɔl Naŋ ni guic ɛ Col Thɔn, guic ɛn wuri al Thɛl Fakir, guic ɛn Makuei Luɛni, Kuɔl Manyaŋni. Kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn kolo. Gula ni ɣöö ci kɔn wä dee yɛ. Ɛŋam kä wä dee yɛ. No, jɛn kɛn näŋ na tɛ wä kɛn thuk na kä South Sudan tɛ. Ram ɛ näk kɛ walkä kä ram näk kɛ walɛ. Ɛ näk kɛ li̱w ɛnɔ. Nɛ ti na dɛ ni kɛ nɛ ti kɛ nɛ ti na duac kɔn jɔ diɛ ni na the Puɔl Naŋ ni. Yinɛ Puɔl Naŋ thilɛ kɔ ran ti pɛy. Kä kɛnɛ wa kɛ nɛ kun yɛn ŋa̱t yɛn ɔl a wa te yɛn a ten mi di̱i̱t. Ti nɛ wec ŋu pɛy. Yɛn ɔl, yɛn ɔl wa mɛ dee wec te rɛ dun lɔ. Ɛŋu? Ɛ wa ɛ yɛn ɛ wa te gaat kun ŋuan thin. Bi tɛk guɔm thiɛl kɛ gran thin. Ɛ diec ŋu mi thil jiec ɛ Nuäär. Diec mi thil ŋuan ɛ Nuäär wa kɛ ɔl kɛn diaal. Awa. Ɛmani te la ruac kɛ thoŋ Nuäär ɛ bɔ ɛ wa kɛ gul ka la kɛ ci kɛ gul ɛ Nuäär kɛ ɔl kɛn diaal. Amäni ji̱n bä ni nɛ yi luk bä ɣöö ji̱n lual bä. O bi wi̱i̱ la bi nɛ yi lual bä bi nɛ yi naŋ, bi nɛ yi naŋ bä. Bi la wa te Nuäär kul te rɛy dee jɛ cikɛ Nuäär kul ka yɛn kɛnɛ a tuɔɔr ni. Ji̱n ɛn ɣɔw cɛ rɔ mik cɛ mulaak, ɣɔw cɛ rɔ mik cɛ mulaak thilɛ gua̱a̱m thiɛl kɛ raan thi̱n. Kä Nuääri ti kulɛ guic di ciɛ thiɛl kä thi̱n. Thilɛ dee, thilɛ kɛ tim mi dee ji̱ thiɛl kɛ gaat Nuääri thi̱n. A la̱rä ji̱. Ɛnɔnɔ ciɛ mi no̱o̱ŋ ɛnɔ lat mɔ. Tekɛ thi̱n baaŋ ɛnɔ thilɛ mi lɛl kɛrɛ. Kɛ ŋu mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö ɛn gua̱a̱m ɔ jiäk kä wek ɔ thi̱n mɛ ci lɔc in ti thi̱n ɔ. Ɛ kä cakɛ mɛt in ɛ jɛn kɛ Kiir Mayardit tëëkɛ kumɛ mi latkɛ kä ciɛ kumɛ. Kä mëë ca kulɛ wä ŋa̱c ɛ kɛn. Mëë ca kulɛ wä ŋa̱c ɛ kɛn wä ca wä kumɛ. Ku kɛn wä kulɛ lat. Ku bä ku kɛn ku wä mi ku kɛn ɛ guic ɛ määth ɛ wä ciɛ kumɛ. Rɛ jɛ ta̱a̱dɛ da̱k wec muɔ̱ɔ̱n nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däkɛ ram mi nɛɛni gɔaa bɛ lɛ jiääk ɛ ji̱. Ni ɛmɔ kä yɛ gɔ̱r, kä yɛ nɛn kä Baibol i̱ ca wee i̱ bi gaat wi̱i̱ ɛ gaak ɛ gua̱nikiɛn kɛn manikiɛn. Ɛ ji̱n i̱ lat kɛn i̱ ji̱ luaak Kuɔth kärɔ̱. Ɛ design kä generation mi ben kɛɛliw. Ɛ ɣöö ti wee yɛn luaak Kuɔth ɛ wen i̱ kä göök ɛ wen i̱ nɛy ti tek i̱ kumɛ. Ɛ design kɛl mi ca wee generation mɔ bɛ lat ni mɛnɛ. Kir yɛn nɛn ca wee ram mi maar kɛ ji̱ bɛ la gua̱n tɛɛru. Kä gua̱n tɛɛru bɛ la gua̱n maaridu. Nɔnɔ lɛ lat kɔn kɔn ɣɔl. Kɛ yɛn ɣɔl, kɛ yɛn ɣɔl ɛn tɛtɛ ruac. A piɛlɛ. Mä wi̱i̱ kɛ kɛl mi dee lat dɔ̱ŋ dee la mëë lat kɛ Ŋundɛ wi̱i̱ diaal bi cor kä Bam Nyaŋ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee la i̱ thot. Ɛ yɛn cor ɛ kɛn ɛ kɛn ɛ kɛ yɛn ɛ dee gɔw. Cakɛ ŋut dee kamanda ra ŋa kä jɛn ɛn thinɛ thinɛ thinɛ. Kä Ba Nyaŋ ɛ liŋ mɔ. Kä Ba Nyaŋ ɛ la diɛ. Ba Nyaŋ ɛ la diɛ. Ba Nyaŋ. Ɛ ɣöö bakɛ näk din bi ɣɔw cu gak kɛɛliw. Kä jɛn ɛ riɛkdun ɛ gula ɛn däk ɣɔw. Ɛ kä ŋum nak kɔ. Ba ca ran ɛ nak kɛ baŋ tëë ti duri. Thin ɛ commander, thin ɛ minister, thin ɛ tajir mi di̱i̱t. Bi lɛp du kac, bi lɛp du kac. Kɛ kɔn githini, kɔn githini ja̱a̱l diaal. Kɛ Jɔŋley, kɛ kɔn githini. Ɛ jɛn ɛ yɛn kɛ ti ma gɛɛrɛ. Jɛn ɛ kɛ jiɛl gɛɛr. Lakɛ ji̱ luaak Kuɔth. Dhɔr a tɛdi nyɛ puɔ̱nydu kɛ di yɔtni. Biɛ ji̱ ruac kɛ thok Nuääri kɛɛliw. Mɛ ti nɛy kɛ tiɛɛl ɛŋu ruac na kɛ thok Nuääri. Kɛn dhɔr a tɛmɛ. Nuääri bɛ juk tin tɛmɛ. Wa ci nɛy Nuääri. La bi wur ɣaak. A wur ɣä. Ji̱n ɣä kɛ yɛn ɣä ma cuɔl wa mɔ kä Bentiu kɛ yɛn ɣä kɛ ti kɛn ɣä kɛ ti kɛ yɛn. Kɛ nɛ kɔ te kɔn, kɛ nɛ kɔ te kɔn de cia bɛr wany piny cuɔr kä Nuɛri Nile kɛ thok. Kɛ nɛ kɔ. Kɛ nɛ kɔ. David yɛn yɛn ɛ ɣa̱a̱ŋ ni wanɛ mɛ kä kɔ. Cɛ rɛ mɛ ci a tuɔt yɛn ɛ bä kä nɛy a tuɔt. Ruac kɛ thok rɛl. Liŋ mɛ la. Dhɔr ɛ cɔl i̱ Bentiu ɛ. Ɛ cɔl i̱ Bentiu mɛ kä nɛy ben. Thuk duëël ɛ cäŋ jɛ ɛ thuk duëël mi cɔl i̱ Luec. Mɛni ɛn dɔk ɛ ti ŋuan i̱ Luec thi̱n. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ Padani ŋuan ni kɛn. Kɛ ɛn dɔk. Kɛ mɛni ji̱ käny bä ŋuan ni Padaŋ ni thi̱n. A la̱rä ji̱ kɛnɛ kɛ bär kɛ tɛɛt. Kɛ nɛy ti ci lɔ la Nuääri walɛ ti ɛ kɛn thuk duël ti̱ti̱. Cia bä cia kä bä Nuɛri Nile ŋi̱ny nɛy kɛ. Ŋi̱ny nɛy kɛ. Kɛ nɛ kɔ wä min lär. A cia na ma gɔaa di. A cia na ma gɔaa ma mɔ di. Ama dan a jakä Nuääri mɔ cie mi jiɛk. Ji̱n cɛ jiäk ɛ cɛ jiäk kɛ ɣöö bä ɣöö raan mëëdan min la lär ɔ. Tɛkɛ kɔ kɛɛl tɛkɛ kɔ bät. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ti ŋuan mi cikɛ ben kä ca thok duëël Nuäär mi tɔt bɛ jek kä cikɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Bi gaatkiɛn ni run ba thok ga̱y kä ba bul duth. Kir yɛn ɛn ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ja̱a̱ŋ ti tɔt bi ci Nuäär ti ŋuan ben. Ɛ ri̱c ɛ dan ɛ jiäk kɛnɛ mi cɛ jiɛɛn run gaat kɔn ti ci duɔth run bikɛ lɔ duk bul Nuäär kä ba thok Nuäär lɔ̱ŋ ŋa̱c. Ɛ jɛn gua̱a̱th in dan kun a mik inɔ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ DNA beni. DNA ram ɔ beni kä ŋa̱ckɛ jɛ ruac kɛn thok mɔ kä DNA de tekɛ gua̱a̱m ben thi̱n. Cɛ riɛn ɛ. Mani ɛ kɔŋ ŋɔr dan la cɔl pany go̱o̱r dan mëë dan la tini mandar ni thi̱n. Juɔc ni kɛ thi̱n. Mëë dan dhoc dan rɔ̱diɛn, dhoc dan rɔ, dhoc dan rɔ̱diɛn. Ni kɔn ɛ kɔn diaal. Mɛn ti kɔn ti ci wee Kenya jiɛc kɛ ni mɔn kɔn tan thi̱n. Ti riɛn ɛn kɛ ɣöö climate change mi cɛ ben la bɛ kɛ ko̱r. Ya bɛ ben kɛ rɛɛl, ya bɛ ben kɛ nyɔc, ya bɛ ben kɛ liaw. Ɛn wɛn ɛmɔ bi gua̱a̱thdan ti thi̱n bi ɣöth bi kul ci wi̱i̱ rɔ wä luɔk gua̱a̱th mi gɔaa bi rɔ̱diɛn lɔ ben. Kɛ ci rɔ̱diɛn ben kä cia gua̱c kɛ i̱ joc ɛ lɔ duɔth wanä. Ma jɛn ta̱a̱ dan ɛ lɛ rɔ. Mɛ bi na ben kap cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ liŋ di. Mɛ kuɛ buɔt dɔr kuëŋ. Wec a däk ɛ ja̱a̱ŋ ba luɔ̱c ni jɛ rɛy. A jɛn ɛ tuar ji̱ thok jal la bimɔ. Wec ba luɔ̱c ni jɛ rɛy kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r wec i̱ kɛn ɛ däk. Cɛ rɔ loc rɛy kä cɛ gɔaa. Cɛ rɔ loc rɛy kä cɛ gɔaa. Ba kulɛ lɛl di. Mi wanɛ wä cuuc banɛ rɔ thiec ba wä bi jiö Isaac ŋu mi na̱k ni rɔ. Kä bi jiö David ŋu mi na̱k ni rɔ. Wɛn ma bi mal ben. Kɛ tɛm ma ŋut ti wi̱c wä tuɔ̱ŋ kä te wi̱c ɛ tuɔ̱ŋ. Ma lia̱a̱ cɛ bi thil. Ɛ kɛ kuanɛ na̱k ni rɔ. Ɛ ca lɛ lat ni na̱k ni rɔ ta̱nɛ thi̱n wen. Ca lɛ lat ni rɔ bɛ thiak kɛɛl. Na̱k ni rɔ bɛ thiak kɛɛl ɛ jɛn bɛ kulɛ te gua̱a̱th tɔɔdɛ. Ɛ nɔnɔ bi ɛ wula nɛy ti na̱k rɔ. Kɛ ɣöö täämɛ la lar kɛ yɛ nɛy ti nyieeny ɛ ciɛ na diaal te nyieeny. Cakɛ ram mi lo̱w jɛ kä thilɛ gua̱a̱m mi lat ni jɛ. Yɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ diaal ci te thi̱n yɛ ti thi̱n ɛ yɛn ja̱a̱ŋ diaal. Ci nyieeny ni ciöt kɛ yɛn, nyieeny ni na nɛy ti cɔal kɛ ciöt kiɛ kɛ rɛw diɔ̱k. Ci nyieeny ni. Wa ja̱a̱ŋ kul thilɛ ɣöö ti thi̱n wala ci te thi̱n. A kɛ nɔnɔ. Ji̱n a. Ɛn i̱ jɛ. Ɛn i̱ jɛ yɛ. Ɛ ɣän ca yɔr i̱ bä lɛ li̱t dämɛ. Okay. Kɛn a yɛ ba bɛ lat ni cuɛr nan kɛ ɣöö raan lɛ ram ɔ kɛ in cuɛr. Thank you. Thank you. Thank you. Can muɔŋ lɔ. Gɔaa, gɔaa. Gɔaa, thank you. Ni na dhani banɛ ku tekɛ mal, banɛ jɛ kɛ yɔ. Bye bye.